Batuk bukanlah sebuah penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan karena debu, kuman, maka ketika batuk kita mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan etika batuk. Pertama, menggunakan lengan bagian dalam. Kedua, menggunakan tisu. Buang tisu pada tempat sampah. Dan kemudian jangan lupa 6 langkah cuci tangan. Ketiga, menggunakan masker. Demikianlah etika batuk dan bersin yang benar. Setiap orang berhak atas lingkungan yang bersih. Lindungilah kita, keluarga kita, dan orang sekitar kita. Cegah dan kendalikan infeksi dengan menerapkan prinsip-prinsip pencegahan dan pengendalian infeksi.